Felly ar ganiad y cyfanfer, a wnaeth Eva godi. Mae yna deilyngdod ar ddydd Mercher, Eisteddfod yr Urdd, Sir y Fflint 2016. A dyma hi, Eva. Eva yw ffugenwr dramodydd llwyddiannus. Eva, sydd wedi cipio y fedal ddrama yma yn Sir y Fflint, eleni. A dyma hi ar ei thrad yn derbyn cymeradwyaeth gynnes y dorf. Nia Jones, enw si Hog, i ddwy ar ei ffordd drwy ganol y pafiliwn i gyfarch y dramodydd llwyddiannus. Roedd yna saith cystadleuydd wedi dod i law ac yn ôl Manon Steffan Ross y beirniad. Roedd gan y saith lais theatraidd unigryw. Ond ie, Eva ddaeth i'r brig ac wrth iddi gael ei chyrchu i'r llwyfan gaich atgoffa chi o eiriau'r beirniad. Mae yma feistr ar greu delweddau theatrig cynnil. Pethau yn cael ei gwisgo nawr gan Nia Jones a Lucy Hogg. Nhw yn disgyblion yn Ysgol Alun, yr ysgol leol yma yn y Fflint. Y gynulleidfa yn y pafiliwn ar ei thrad. Dyma hi y ferch ifanc hon sydd yn gyfrifol yn ôl y beirniad am sgwennu drama fwyaf aeddfed y gystadleuaeth. Fe edrychwn ni mlaen yn fawr felly at gael mwynhau'r drama hon yn ei cyfanrwydd. Wrth i Eva gyrraedd y llwyfan, ni'n naturiol yn edrych ymlaen at glywed pwy yn union i'w Eva a phwy yw yn y llyfr y fedal drama eleni. Gwaith meistres y ddefod fydd datgelu hynny. A rwan, pleser o'n mwyaf yw datgelu. Mae enw prif ddramodydd Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd, Sir y Fflint 2016, ydy Lois Llywelyn Williams o Aelwyd Coleg Meirion Dwyfor, Cylch Llun, Rhanbarth Eryri.